Роза Коңзой-оол ийи оолдуг ие, Ак-Довурак хоорайның хүндүткелдиг чурттакчызы. Билбес кижи көргеш, чараш, каң-кадык, эрес-кежээ, херээжен кижи деп көөр. Ынчалза-даа Розаның чараш хүлүмзүрүүнүң, топтуг көрүжүнүң артында коргунчуг төөгү. Сагыш-сеткилде талазы-биле эъди-кежинге-даа аар-берге кемдээшкини алган. Бир дугаар катап база чуртталганы сонуургап, бир дугаар олуруп алгаштың, ложка-биле, бо ложка-биле чем чип деп, бир дугаар чемненип, катап база, катап ийи дугаар төрүттүнген мен, катап чугаам база бир дугаар авай деп сөс, бир дугаар оглум, сеңээ мен ынак мен, оглум деп чугаалап, катап сөстер өөренип, катап ындыг чемненип, катап бир дугаар базымнар кылып, катап эгелээн мен аан. Чуртталгам катап эгелей берген. Улуг оглу 1 класс, хеймер оглу 1 харлыг турда, эзирик кижи аныяк аваны эндээниниң уржугундан бир чартыы билдинмес бооп, холу-буду шимчевес, чүгле тынныг чыдыпкаш турган. Оон бээр 16 чыл эрте берген, ам харын айыыл-халаптың уржуундан харын мындыг чүве, эң-не багай чүүл кижилер эвес, а араганың хайы-биле. Эгеки үезинде, эгеки чылдарында чыткан мен, шуут мырыңай чыткан мен, ынчалза-даа оолдарымга мен ындыг чыдар кижи кылдыр ынчаар көстүксевээн мен аан. Ынчангаштың кызып туруп, кылаштай бээрин оралдажып, шуут Бургандан база дилеп, черле туруп кылаштай бээр мен, Бурган черле дузалажыр дийин деп идегеп, бүзүреп турган мен. Кара сагыштыг келген эзирик араатанның үүлгедиинге дүжүп бербейн, аар-берге кемдээшкинниң түңнели-биле демисежип тургаш, чоорту бут кырынга туруп келген. Ава кижиниң оолдарынга каң-кадык ие болур дээн изиг күзелин өрү дээрде Бурган безин кээргеп, күчү-күштү чорускан боор. Үезинде эмчилер мени кижи боору-даа чөгенчиг деп, харын база диагнозум харын берге турган. Ынчалза-даа оолдарымның ачызы-биле чуртталга уламчылап эгелээн аан. Оолдарым дээштиң меңээ чурттаар ындыг күзел тыптып келген аан. Роза 17 чыл стажтыг чолаачы. Кажан-бир шагда 53 машина мунуп өөренип алганы ажыктыг бооп, чуртталгазында улуг дуза болган. Школачы тургаштың-на 53 мундур өөредип каан турган кырган-ачам, ынчангаштың ол ындыг машина мунар ындыг күзелим ол-ла хевээр турган, ынчалза-даа кемдээн соонда машина мунбас боор мен деп бодап турган мен, ынчалза-даа дуңмам меңээ ындыг идигни берген аан. Улаштыр машина мунуп шыдаар сен, ам улаштыр машиналыг боор сен дээштиң, ынчаар элээн соонда ынчаандыр меңээ машина мунар, улаштыр оолдарымга кандыг-ла бир ынчаар дузалажыптар ындыг чыдыптып келген аан. Думчукка тулганда бызаа сужу дээр болгай. Оолдарын азыраар бир аргазы ол болу берген. Чонун сөөртүп, чемни-даа дажып, кылаштаары таарыы-даа болза, машина дузазы-биле акша-көпеекти ажылдап ап чоруур апарган. Чеже-даа кылаштап шыдавас болзумза, машинаны ынчаандыр, автомат машинаны мунуп, бир үеде, кезек үеде таксилеп, чонну аай-дедир чедирип, ындыг аргалыг ынчаар акшаны ажылдап аар аргалыг апарган мен. Оон база кырындан база ындыг чамдык үелерде аъш-чем чедириптер, ындыг чедирип, курьерлеп дээр ийик бе, ажылдаар ындыг арга тыптып келген. Оолдарының сагыш-сеткилинге өш-өжээн оттурбазы-биле эндеп каан кижини ыыттавас деп дилээн. Ынчалза-даа кылган үүлези дээш Бурган шиидер дээрзинге бичии-даа чыызыныы чок. Машинадан аңгыда Роза дуңмаларының садыынга-даа дузалажып, ажы-төлүн карактажып бээр сагыш-човаачал угба. Угбавыс база чеже-даа кадыы база ындыг, база дыка кызымаган база. Шупту ажыл-херекке база киржир, машинаны-даа мунар дээн ышкаш база бажыңында-даа ажыл-агыйын, ажы-эмин дээштиң, амыдырал дээш база дыка-ла кызып, ындыг кызымаккай болуп турар. База ындыг багай, муңчулбайн-даа турар, муңгаравайн-даа турар, эки сорулганы салып алган, чүткүлдүг чоруп турарынга көргештиң база бис база магадап көөр бис база, өөрүүр бис. Черле ие кижи ажы-төлү дээш эъди-кежин кезип бээринге белен дээр болгай. А эъди-кежин кезип каан таварылгада чыып алыр күчү-күштүг деп бо төөгү биске бадыткап турар. Турар арга чок, ынчаар чыдар ындыг байдалга чедип кээн улус бар болза, Черле ол улуска мээң сүмем боор аан. Сүмем, черле бир дугаар хол салдынмас болза эки. Шупту чүве эртен даарта черле эки хүн хүннеп бээр, черле экини бодап туттунар болза эки чорду. Чүткүүр. Ынчангаш бүгү-ле иелерге 108 дугаар каналдың редакциязы байырлал таварыштыр каң кадыкшылды күзеп, черге чедир мөгейип тур бис. База адаларга өөнүң ишти ажы-төлүнүң иезинге хумагалыг болуп, хүндүлеп, камнап чоруурун күзедивис. Долума Диржинчеп, Марат Иңмекей, Күлтегин Ашына, 108 дугаар канал.